ですね、ケイちゃんにちょっと特別なプレゼントを買ってきました。ケイちゃん、今キンダーガーデン幼稚園の年長さんなんですけど、1学期からあの全ての楽器でオノローって言って、成績が A プラスだったのかな、全部の楽器で、うんうん、なのでもうすぐ学年末で学校が終わるんですけど、学校の方からね、なんとオーナーズナイト2022というその成績の表彰かなっていうのに、招待されました。この1年間頑張ったねということで、はい、ドレスをですね買ってみましたので、開けていこうと思います。イエーイ。で、これね、なんでドレスを買ったかっていうのはもう一個理由があって、そう、ビューティーパジェントに出まーす。ビューティーパジェントっていうのはいわゆる日本でいうミスコンなんですけど、このミスコンがなんと学校であって、うん、ちょっと面白いなと思ったので今回参加することにしました。ということで開けてみましょう。いいよ、それ読める？なんて書いてあるか。ちょっとこれ読みにくくなってるんですけど、 Cadence, you did an awesome job in school and ballet. You are so beautiful and we love you so much from mommy and daddy. Yay! ちょっとうるさい、うるさい。じゃあちょっと着てみよっか。一回あれかな、アイロンとかしなきゃダメかな、もしかして。あ、すごいかわいい。じゃじゃーん、こんな感じです。こんな感じです。かわいい、すごいかわいい。アマゾンで買いました。こんなリボンもついてましたね。このドレス、プリンセスみたいな形のドレスで、ふわっとするようにね、こうやって下のなんていうの、下に着るやつも買いました。ちょっとうまく説明できなかったんだけど、これです。これを買いました。ウェディングドレスの下とかに着るやつですよね。パジェント楽しみだね。うん、これからもお勉強とバレー頑張ってね。That's very good. Now, you're gonna wipe it. That's good. Stop right there. And then you're not gonna stay there very long now, okay?And then go right over there to that other end. Just give it to her. Keep looking. Look at the arm. That's good. You got to smile real big. And then you're going to then you're gonna stay there a few minutes. And then you're going to come right here to this end. Okay? And then you're going to stop right there, okay?ミセスコンはね、私も昔出たことがあるんですよ。マークと結婚してから結婚してる人たちの部門でみたいなの出たんですけど、そういうのに出たい人たちの集まりっていう感じでね、すごくね、いい友達が増えたんですよね。だから今回も、友達作りっていうことも含めて、こういうのにね出てみようと思いました。ということで行ってみようと思います。こっちだよ、こっちだよ。今回は私がヘアセットをしました。バレエのお団子とかだったら慣れてるんでパパッとできちゃうんですけど、こういうバレエ以外のヘアは全くやったことがないので結構大変でした。髪の毛完成しました。もうさ、私のクオリティだからちょっとあれなんですけど、ケイちゃん向こう向いて、反対反対、こんな感じです。ケイちゃんこっち向いて。今度はこれはね、買ってきました、今日のために。できました、こんな感じです。楽しみだね、誰好きる？うん、うん、ケイちゃん準備できました、こっち向いて。イエーイ。3、2、1、チー。
今はね、もう写真撮影とかもう終わって全部待ってるだけです、うん、ね、ダリとか来てくれるもんね、うん、楽しみだね。ケイちゃんはですね、一人で行かなきゃいけないということで、今あのバックステージの人に渡しましたので、これから私はオーディエンスの方に向かいます。マークが到着したんですけど、リバ君が爆睡してます。At this time, I would like to introduce a couple of ladies that are going to be helping through second grade. We're not going to bring them all on, okay? They're changing plans on them. Contestant number one. Our first contestant is Miss Candace Brown. Candace is in kindergarten. And she is the six-year-old daughter of Yukari and Mark Brown. She has brown hair and brown eyes. And Cadence enjoys ballet, studying Japanese, singing, aerial yoga, and talking with her grandparents who live in Japan in Japanese. Her favorite color is pink, and her favorite food is watermelon. Cadence has received the top dog honor roll every quarter. She has also placed third in the Georgia Youth Authors Research Writing. Cadence also received her accelerated reading certificate. For Cadence, the best thing about being a Lanier County Bulldog is paws. She is sponsored tonight by Yukari's Ballet School. Thank you, contestant number one, Ms. Cadence Brown. And she is the six-year-old daughter of Brittany, contestant number six, and playing together, Joseph and Holly Harnage. She has black hair. These lovely young ladies are in grades pre-K through second grade. All right, girls, everybody looking down front, let's give them big smiles. Ladies, if you would give us a half turn, just turn around and look at that back curtain. All right, ladies, will you turn back around for us and show us those lovely smiles? And the very first for our first annual Miss Lanier County Primary Bulldog Pride, your winner and queen is Miss Emma Lynn Kramer. These lovely ladies, let them give a round of applause. We are all winners. So just to get this continued. Hey, Kei-chan, すっごい良かったよ。どうだった？楽しかった。良かったね。ねえねえ、あのさ、アナウンスメントの人が言ってんの分かった？本当。全部これ作る。ねえ、まなちゃんが作ってくれたの、ありがとう。本当ありがとう。すごいね、これ。持って帰って、あのマークさんに見せて、いやすごい、いやいや、行く前に捨ててもらって、取っときます。めっちゃよかったね、応援したから。ディスコンが終わりました。ケイちゃんはですね、参加賞をいただくことができました。あのね、ちょっとしたトロフィーがもらえてよかったかなと思います。すごく記念になりました。日本でなかなかこういうミスコンを学校でやることってないと思うので、あのすごく楽しかったなと思います。新しいお友達もちょっとね、このミスコンをきっかけにできたので、あのすごく良かったかなと思います。やっぱり一番の子が大きなトロフィーをもらってたので、ちょっとね、あの悔しそうな顔してたんですけどね。だけどまあ、これはこれでね、すごくいい思い出だなと思います。この買ったドレスなんですけど、ちょっとね、大きめを買ったので、まあ、まだまだ、まあ、2、3年は着れるんですよ。だからまあ日本に行った時にね、着る機会があればいいんですけど、でもね、日本であれ着たらね、ちょっと結婚式になっちゃいますよね。だからちょっと着れるかは分かんないんですけど、まあ、また何かね、機会があったら、ああいう長いあのドレスもね、あの着れればいいかなと思います。今日はこんな感じでミスコンに出場してみたという動画でした。気に入っていただけましたら、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いします。それでは皆さん、 Have a great day! バイバーイ。